Saikul Finance Committee ho lamkaina a Saikul to Kangpokpi lampi pelna dinga thah kisu chu chan apha tauvin. Lampi hi government funding umlou hela kibol ahi jeh in, pachat aum uvin. Tuni hin Saikul KSO lamkai hon lampi kisem dan hi vetlhahna kaga nei uve. Lampi hi laiya khu culvert ham ahilouleh uko ham khat vui ngai intin. Tia khu chesuh peh in, tun chesuh peh jengin, lang peh a khu. Tia kavel a, tiang le che phei dan hi. Lampi hi an sep chai phat teng leu, amasa a mingol lamto kiti lang ho chu kipel doh ding. Bailam cha a lamto umlou, lampheng an chang tabang ahi. Nomsela Kangpokpi lang lhung thei tai ti chu kipa nau ga phul tante. Sorry, Saikul Finance Department noiya lampi kisem chu vetlhahna kakinei in. Lampi vang hi ahin chai chai vang nom tante. Sem jing lai kichai nailou. Gari ni vang phat tan kipel jou tante. Chulai gei hi di dan ta he. Lai gei hi sudoh tauvin. Ban hi chulanga hi. Anoi langa pat a khun suhdoh u ahi, anoi langa pat a themkhat pi ahin suhdoh u ahi tan. Acha kah la neo chakeh khat hi kisumat nailou mai mai ahin. Hiche hi vangphat le tulha kit lha lang le vang khun nan chai mai thei u ahi tan. I tona vahsah hon nai mo lampi kisem dan hi. Lampi sem dan hi pachat um tho ve na. Government a kona sum umlou hela public a kona kidong tele. Ngailutna jal a hin pang ho jal a kisem lampi hin na. Mipi lampi, for the people, by the people tina hi. Ahin gongto ho hi Saikul Finance Committee ho chunga hi mipi hon kipa thu sei ding bat len tai nei ve ti chu. Mipi ho koma hetsahna khat nei hi. Hamsa na. Lampi sem dan hi na lunglhai na. Ka gel sanga hoi chu. Alen jong len a na. Lampi, lamto jong umlou na. Cham dia len tin ti le gari jong na thao sep ding. Teng le lamsu kum lamto kum um talou. Nom e. Goju jong le boi lou hela kal to na thei ta na. Goju jong le nom ta. Cycle jong thei le le thei de ta. Athil sem dan hi na. Amasa mingol lamto peldoh na langa chu lang lampi kisem ahin. Nom thei dei tai.